ʻOiai. E aloha mai kākou e nā hoa makamaka o Kula Kāpaki, ʻo wau ʻo Lono ʻIkuwā, a ke alakaʻi nei au i kēia kūkā kamaʻilio o kākou, a me aʻu, ʻo ia hoʻi ka hale a Saʻanga, ka hale o Saʻanga, ko Saʻanga poʻe. A he mea hoʻāka, hoʻākāka kēia iā ʻoukou no kēia makahiki. He puke hou a kākou e nānā aku ai, e hoʻopaʻa haʻawina aku ai, ʻo ia hoʻi ka puke a Molomona, e kekahi hōʻike ʻōlelo hou a ke Akua na Iesū Kristo. A i loko o ko kākou kamaʻilio ʻana i kēia lā, e nānā kākou no nā hale like ʻole. No ka mea, ʻo kākou, he hale hoʻokahi, he ʻohana hoʻokahi kākou a ke Akua, a i loko o kēia ʻohana nui nā lālā, nui nā lālā, a e ʻike ana kākou no ka poʻe Lāmana, ka poʻe Nepai, ka poʻe Iudaio, ka poʻe Kenetile, ʻo kākou a pau he mau keiki a ke Akua i loko o ka hale hoʻokahi. A me ia manaʻo, e noi aku au iā Latafale, oh, kala mai iaʻu, hoʻokipa aku wau i ko kākou mau hoa kipa, ka makuahine, ʻo ia hoʻi ʻo Leone, he ʻohana Keʻo ʻo ia, a male ʻo ia iā Saʻanga, aia nō ʻo ia me kāna mau kaikamahine ʻelua, ʻo Rarotonga ka hiapo, a ʻo Latafale ke kaikaina. No laila, noi aku wau iā Latafale e pule wehe na kākou. E ʻoluʻolu e Latafale. E kākou. E ke Akua, mahalo iā ʻoe no kēia makahiki hou. Mahalo no kēia mau papahana ʻo Kula Kāpaki. A e hahai mai iaʻu, e ʻoluʻolu e noho pū me mākou i kēia hola a me ke kumu, a e mālama mai iā mākou i kēia makahiki hou. ʻO kēia ko mākou pule e waiho ana ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe, Latafale, no ka pule ʻana mai. A no ko ʻoukou ʻike ʻana, ʻo Latafale, ua noho ʻo ia i Hawaiʻi me ka ʻohana a hiki i ka papa ʻekolu, papa ʻekolu, papa ʻehā, papa ʻelua. No laila, ua hoʻokomo ʻia ʻo ia i loko o ka a ke kula kaiapuni a me ka Pūnana Leo a hiki i ka papa ʻelua. No laila, mau nō ka, ka wali, ka poeko o ka ʻōlelo makuahine. Ke noho nei lākou i Utah no 15 mau makahiki, e? Woo! ʻAe. A me ia manaʻo, e noi aku wau iā Leone e aʻo mai, e alakaʻi mai i ko kākou kūkā kamaʻilio ʻana no kēia puke um, koʻikoʻi, kēia puke waiwai a kākou. ʻAe, mahalo nui e Lono. Mahalo nui i iā ʻolua e kuʻu mau kaikamahine no ke komo pū ʻana no ka luʻu wale i kēia kuleana. Um, ua noi wau iā lāua ʻoiai ʻo kēia ka makahiki hou a uh, paʻahana mākou me ka ʻohana, no laila ʻano maʻalahi i ka um, i ka i ka hui ʻana me kuʻu ʻohana. No laila, um, mahalo wau iā lāua i ke komo ʻana i kēia E, mahalo iā ʻoe no kou hoʻokomo ʻana mai iaʻu i loko o kou ʻohana. ʻAe, a iā ʻoe e kuʻu Lawe hānai ʻia au e. Maikaʻi. Mahalo nui e. Mahalo. No laila, hauʻoli makahiki hou iā kākou a pau e nā hoa, nā hoa aloha nui iā Iesū Kristo a i ke Akua. Um, mahalo Happy New Year. Happy New Year. ʻAe, Happy New Year. No laila, i ke, i ke, um, ua pōmaikaʻi ʻia mākou, ʻo kēia ka hoʻomaka ʻana o ka makahiki ʻekolu no kēia papahana nei ʻo Kula Kāpaki. Um, no ke aʻo ʻana mai ka papahana ʻo E Hahai Mai Iaʻu ma ka, um, ma ka hale pule nei, ʻo ka hale pule hoʻo, hoʻāno ʻo Iesū Kristo, um, o nā, ʻo kōkua mai iaʻu, Lono poina wau i ka inoa, ʻoiai lōʻihi ka inoa o kēia hale pule. Akā, A ʻo ka mea nui ka ʻEkalesia o Iesū Kristo. Ka ʻEkalesia o Iesū Kristo. Iesū Kristo o nā poʻe hoʻāno o nā lā hope nei. Pololei, maikaʻi. No laila, nani nō kēia papahana ʻo E Hahai Mai Iaʻu. A no kēia makahiki hou, ka makahiki 20, um, 2024, e nānā ana kākou i ka puke a Moramona. E heluhelu ana kākou i kēia puke i kēia makahiki. No laila, e like me ka maʻamau, hoʻomaka kākou me ka heluhelu ʻana i ka puke hemolele. Ka, ka puke hemolele no kēlā makahiki. Akā, ʻokoʻa kēia makahiki, e heluhelu ana kākou i nā ʻaoʻao mua no kēia puke. No laila, Um, he aha lā kēia mau ʻaoʻao, ʻo ia hoʻi ka ʻaoʻao poʻo inoa o ka puke a Moramona. Um, ka ʻaoʻao hoʻolauna. Kekahi mea hoihoi, kēia ʻaoʻao, ʻaʻale, ʻaʻale wau ʻike inā loaʻa ma ka puke ka puke maoli nō, no ka mea, aia koʻu puke ma ka waihona ukana i kēia manawa, ʻaʻale i loko o koʻu hale i kēia manawa. Um, ʻoiai kēia mau lā, hiki iā kākou ke hoʻohana i kēia ʻano mea ʻenehana. No laila, inā nānā ʻoukou, nānā kākou ma ka, ma ke kahua paʻa, Um, ʻaʻale loaʻa ka ʻaoʻao hoʻolauna ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā app a i ʻole ma ke kahua paʻa ma ka lolouila. No laila, um, hiki ke heluhelu ma ka ʻōlelo haole, ma ka puke a i ʻole ma kēia mea uila. No laila, um, inā loaʻa iā ʻoe i kekahi puke maoli nō ma ka hale a loaʻa kēia ʻaoʻao, e ʻoluʻolu e haʻi mai iā mākou i kēia pule aʻe, a i ʻole e noiʻi wau a ʻimi i kēlā puke. Akā, kēia ka um, ʻaoʻao hoʻolauna, a laila ka hōʻike ʻana a nā mea ʻike maka ʻekolu a nā mea ʻike maka ʻewalu kekahi. Akā nō naʻe no kēia haʻawina ʻaʻale mākou e nānā i kēia mau ʻaoʻao a pau. Um, e paipai ana wau iā ʻoukou e heluhelu i kēia mau ʻaoʻao a pau, akā e kālele ana kākou mākou ma ka ʻaoʻao mua, ka ʻaoʻao poʻo inoa o ka puke a Moramona. Ma kēia ʻaoʻao hoʻokahi, He, he mau pane no ʻekolu nīnau. ʻO ka nīnau mua, he aha lā ia puke? Ka nīnau ʻelua, na wai i kākau ia puke a iā wai? A ʻo ka a nīnau hope, i mea aha kēia puke? No laila, e nānā kākou i nā um, i nā haʻina, nā pane no kēia. No laila, ka nīnau mua, he aha lā ia puke? E ʻoluʻolu e Rarotonga, ʻo kēia ka pane e heluhelu. Hiki nō. No laila, he moʻolelo ia i hoʻopōkole ʻia o ka moʻolelo o o ko Nepai poʻe a o ko Lamana poʻe nō hoʻi. He moʻolelo hoʻi i hoʻopōkole ʻia a i kākau ʻia mai uh, mai loko mai o ka puke a ʻEtera. He moʻolelo ia ko ia Iareda, Iadera, kala mai, poʻe, he poʻe i hoʻopuehu ʻia i ka manawa a ka Haku, i hoʻokāhuli ai i ka ʻōlelo a nā kānaka ma ka wā a lākou e kūkulu ana i hale pākuʻi e e hiki aku i ka lani, a i ka lani. Pololei, mahalo. He, he, he moʻolelo kēia e pili ana i kēia mau, mau kānaka. A e aʻo mākou e pili ana iā lākou a pau i kēia makahiki a hoihoi, hoihoi nō, um, pīhoihoi wau. ʻO ka nīnau ʻelua, na wai i kākau ia puke a iā wai? E ʻoluʻolu e Latafale e heluhelu. He moʻolelo i kākau ʻia ma Ma ka lima o Moramona ma luna iho o nā pā i lawe ʻia mai loko mai o nā papa o Nepai. I palapala ʻia aku i ko Lamana poʻe, he koena no lākou o ka o ko ka hale o ʻIseraʻela, a i ka poʻe Iudaio a me ka poʻe Genetile nō hoʻi. ʻAe, mahalo. A na Moramona i kākau ka nā mea holoʻokoʻa i hoʻohui ʻia mai nā poʻe ma mua ona a na kāna keiki e hoʻohui a nā mea a pau kekahi e pili ana i kēia. Ua kākau no kēia mau kānaka, ʻaʻole no nā poʻe Lamana wale nō a me nā um, poʻe Iudaio a Genetile, no kākou a pau e ola nei i kēia manawa a no kēia mau um, no ka wā e hiki mai ana kekahi, no nā hanauna a pau. No laila, ʻo ka nīnau ʻekolu, i mea aha ia puke? A e ʻoluʻolu e Lono e heluhelu. I mea aha ia puke? He mea ia e hōʻike aku ai i ke koena o ko ka hale o ʻIseraʻela, i nā mea nui a ka Haku i hana ai no nā kūpuna o lākou, a i ʻike ai lākou i nā pelika a ka Haku, ʻaʻole lākou i hoʻolei, hoʻolei mau loa ʻia aku. A no ka hoʻomaopopo ʻana nō hoʻi i ka poʻe Iudaio a me ka poʻe Kenekile, ʻo Iesū, ʻo ia nō ke Kristo, ke Akua mau loa, e hōʻike ana iā ia iho i nā lāhui kanaka a pau. He manaʻo hou aʻe um, e Lono e pili ana i kēia nīnau, i mea aha ia puke? ʻAʻole no kēlā wale nō. Mm -mm. Inā noʻonoʻo kākou no nā poʻe Iudaio a me nā poʻe Kenekile, ʻo kākou a pau loa kēlā, yeah, nā poʻe manaʻoʻiʻo a manaʻoʻiʻo ʻole. A pili nō hoʻi kēia hale o ʻAperahama, ʻo ʻAperahama, ʻApalahama, ʻIsaʻaka, a me, me Iosepa. He mau lālā kākou a pau loa, ʻeā? No laila, ma kekahi ʻano pono kākou e noʻonoʻo no hea mai ka poʻe Hawaiʻi? Mai kinohi mai, ʻeā? ʻAʻole ma Hawaiʻi wale nō i hānau ʻia ai. ʻAe, mai ka ʻaoʻao hikina ma ka ʻaoʻao hema paha o Tahiti, um, nā wahi like ʻole a, ka, a, a kākou i hiki mai ai i Hawaiʻi nei. No laila, kākau ʻia no nā lāhui kanaka a pau loa. No laila, kēia puke he, he mea hoihoi loa, eh? Ka manawa mua aʻu i hui pū ai me nā poʻe mikioneli, ʻo ia kekahi nīnau aʻu i hoʻopuka aku ai iā lākou. Oh, inā ʻo Iesū ke Kristo o kākou a pau loa, o nā lāhui kanaka a pau loa, no ke aha ʻo ia i, i hele ai i ʻElusalema wale nō? No ke aha ʻo ia i noho pū ai me nā poʻe o Ierusalema wale nō, inā ʻo ia ke, ke Akua o kākou a pau loa. A laila, hōʻike mai nō hoʻi lākou i kēia puke a Molomona, a ua ʻā ke kukui ma kekahi ʻano, eh? A ʻo kākou nā poʻe Hawaiʻi, aia nō kekahi mau moʻolelo, eh? No Lono, Lonoikamakahiki, a ʻoiai ʻo kuʻu inoa ʻo Lononuiākea, ua pili nō hoʻi wau i kēia moʻolelo, a i ka hoʻi hou ʻana mai o kēia akua, hmm, pehea e ʻōlelo ai, um, ʻili, hoʻopuakea ʻili, eh? He keʻokeʻo ke nānā aku i kēia akua, hoʻi hou mai ana ʻo ia ma kēia moku e, e, e holo ana, a me kēlā kapa e hōʻike ana ʻo Lono kēia, a e, e hōʻola ʻia ana hoʻi nā iwi a pau o kākou, nā iwi o kākou pu, uh, poʻe kūpuna. No laila, kākau ʻia ma ʻaneʻi, a e hōʻike i nā hana a ka Haku i hana ai no nā poʻe kūpuna o kākou. No laila, ʻaʻole i hoʻopoina ʻo ke Akua iā kākou, ʻaʻole ʻo ia i hoʻopoina i ko kākou mau poʻe kūpuna. No laila, ʻo kēia pelika, he mea, he lou, he lou kēia e hoʻopili pū ʻia ana nō hoʻi kākou. No laila, mahalo aku wau i nā poʻe i kākau, i hoʻopalapala, i kahakaha kēia mau mea ma luna o ka papa, i hōʻiliʻili nō hoʻi ia mau mea, a e like me kāu i ʻōlelo ai ma kēlā poʻo inoa, eh, nā Molomona i hōʻiliʻili a kākau nō hoʻi a i kēia puke, ka puke a Molomona. Akā nui nā poʻe nā haku moʻolelo ʻē aʻe. I loko o kēia puke, he he moʻolelo kēia, he kaʻao kēia, hoʻokahi a ʻoi kaukani makahiki. he he lōʻihi. He lōʻihi kēia. A ʻo ka mea nui e hōʻike ana i ke aloha nui o ke Akua mau loa i kāna mau poʻe keiki a ʻo Iesū Kristo a kāna kāna mea i hōʻike ai iā kākou i kona aloha nui. No laila, mahalo aku wau i i kēia makahiki hou e nānā kākou i kēia puke e hoʻokokoke ʻia nō hoʻi kākou i ke Akua. Maikaʻi, mahalo nui. No laila, um, no ka pane ʻana i kēia haʻawina, he nīnau kaʻu, he aha kou pahuhopu i kēia makahiki ke hoʻomaka ʻoe i ka heluhelu ʻana i ka Puke a Moramona? No laila, uh, Latafale, he manaʻo kou, he aha kou pahuhopu i kēia makahiki? Oh. Makemake au e heluhelu i ka puke holoʻokoʻa. Maikaʻi. Mahalo. Rarotonga. A like me koʻu kaikaina, mamake wau e heluhelu i kēia puke holoʻokoʻa um, i hiki iaʻu ke hoʻoikaika i koʻu ʻike a me koʻu koʻu manaʻo a me koʻu pilina me ke Akua. A mamake wau e hoʻi i ka hale laʻa, so koʻu manaʻo ke heluhelu wau i kēia puke hiki iaʻu, hiki iaʻu ke hoʻoikaika i koʻu mana me koʻu ola, koʻu ʻuhane, i hiki iaʻu ke hoʻi me um, me koʻu mau hoa, me koʻu ʻohana, um, i hiki ke hoʻoikaika i kēlā pilina me koʻu mau, me koʻu, me ke Akua a me koʻu ʻohana i hala, a me koʻu kupuna wahine i hala. Um, so, no laila, ʻo kēlā koʻu pahuhopu no kēia makahiki. Mahalo, Rarotonga. Lono, he aha kou pahuhopu no kēia makahiki? Yeah, mahalo a nui. Mahalo e nā kaikamahine i ko ʻolua hoʻopuka ʻana mai i kou manaʻo, ʻeā? Ko ʻolua manaʻo maikaʻi. A noʻu, a makemake wau e heluhelu i ka Puke a Molomona i kēlā me kēia lā, i nā lā a pau o kuʻu ola ʻana, no ka mea, pili nō hoʻi kuʻu ʻuhane a me kuʻu naʻau me kēia mau poʻe kāula a kākou, ʻo Nepai, ʻo Lehi, kēia mau kānaka hanohano iaʻu. A i loko o ka, eia kekahi paukū aʻu i heluhelu aku nei, uh, ma no, Nepai ʻekahi, a mokuna ʻekahi, paukū 12. Eia kekahi, i kona heluhelu ʻana, ua hoʻopiha ʻia ʻo ia me ka ʻUhane o ka Haku. No laila, iaʻu e heluhelu ana i ka Puke a Molomona, makemake e hoʻopiha ʻia kuʻu naʻau, kuʻu ʻuhane, a, a, me, ke, me ko ke Akua aloha, me ko ke Akua ʻuhane, e like me kā Lehi i heluhelu ai. Yeah, nā lā a pau hoʻopiha ʻia uh, e ka ʻuhane hemolele, me ka ʻuhane hemolele. A e, eia ka hopena, a heluhelu ʻo ia a i ka ʻī ʻana. A, a, eia kāna i ʻōlelo ai, Manomano a kupanaha nō kāu hana e ka Haku, ke Akua mana loa. Ua kiʻekiʻe kou noho aliʻi ma nā lani, a ʻo kou mana, a ʻo kou lokomaikaʻi, a me kou aloha, ma luna, ma luna iho ia o ko ka honua nei a pau, a no kou aloha, ʻaʻole ʻoe e hoʻokuʻu mai i ka make i ka poʻe e hele ana i ou lā. No laila, i ko kākou heluhelu ʻana i kēia puke, kēia moʻolelo a ka Puke a Molomona, e hoʻopiha ʻia ana ko kākou mau naʻau e ka ʻUhane Hemolele, a e hoʻōho nō hoʻi kākou i ka leo e hoʻomana, e hoʻonani i ke Akua. Manomano a kupanaha nō kāu hana e ka Haku, ke Akua mana loa. Mahalo nui. Um, mahalo wau iā ʻoukou ʻekolu a pau no ko ʻoukou mau manaʻo a nā pahuhopu like pō, like pū koʻu manaʻo. Um, ua heluhelu wau kēia puke holoʻokoʻa i hoʻokahi manawa wale nō ma o ka ʻōlelo haole. No laila, hoihoi wau e heluhelu kēia puke holoʻokoʻa ma o ka ʻōlelo makuahine, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, Kākoʻo, ʻaʻole, kākoʻo, kākoʻo ʻae, wau i ka manaʻo. ʻaʻole E, wau i, e heluhelu piha, e. ʻae, ʻaʻole wau i heluhelu, ua hoʻolohe wau. Um, ʻoiai loaʻa kēia manawa hiki ke hoʻolohe, ʻaʻole hiki, ʻaʻole pono e heluhelu wale nō. No laila, i kēia manawa ma kēia mau mea ʻenehana, ʻaʻole loaʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka ʻōlelo ʻana. A no laila, iaʻu E hoʻopaʻa leo ana wau iaʻu iho i ka puke ma o ke kōkua ʻana iaʻu e heluhelu a hiki ke hoʻi a hoʻolohe. Um, no laila, hoihoi wau. No laila, he nīnau kēia iā ʻoukou, he aha ko ʻoukou pahuhopu i kēia makahiki no ka heluhelu ʻana, no ka holomua ʻana i kēia papahana nei ʻo E Hahai Mai Iaʻu? Um, hoihoi wau e holomua i kēia makahiki me ka Puke a Moramona ma kēia um, hui ʻo Kula Kāpaki e aʻo e pili ana i nā kaula mai ma kēia wā, mai kēia ʻāina nei, um, ka ʻāina aʻu e noho ana i kēia manawa. Uh, no laila, mahalo nui iā ʻoukou e Latafale Rarotonga a Lono no ka hui pū ʻana me aʻu i kēia haʻawina mua no kēia makahiki hou. Um, mahalo nui. A no kēia pule aʻe, e ʻoluʻolu, e hoʻomākaukau me ka heluhelu ʻana i ka mokuna mua o Nepai ʻEkahi, nā mokuna ʻekahi a i ʻelima. No laila, E ʻike ana wau iā ʻoukou i kēia pule aʻe. Mālama pono a hauʻoli makahiki hou! Mahalo e Leone, ʻae, hauʻoli makahiki hou iā kākou a pau loa. A mahalo pū nō hoʻi iā Rarotonga me lāua ʻo Latafale. Auē, hou, he nani nō kēia haʻawina. Mahalo e Leone. Ua piha kuʻu naʻau me nā haliʻa aloha no kēia puke. A hoʻomaopopo wau i ka manawa mua aʻu i heluhelu ai i kēia puke. Ua noi ʻia au e nā poʻe mikioneli e pule aku i ke Akua inā he ʻoiaʻiʻo kēia puke, a ua pane ʻia maila na ke Akua i hōʻike mai. No laila, he ʻike maka au kekahi me nā ʻike maka ʻekolu a ʻewalu, ʻo wau ʻehia kēlā? He 12. ʻAe, ʻo wau ka 12. He ʻoiaʻiʻo nō kēia puke a ke Akua, a ua hānai ʻia kuʻu ʻuhane i ka heluhelu ʻana, i ka ʻai ʻana, me he mea lā he ʻahaʻaina ʻono loa kēia, a e noho pū kākou me ke Akua a me nā poʻe kāula, a me ko kākou poʻe kūpuna o ka wā kahiko a hiki i kēia manawa. Me he mea lā, ke ʻōlelo nei, ke hāwanawana nei hoʻi ka leo a lākou iā kākou. A me ia manaʻo, noi aku wau iā Rarotonga e pule hoʻokuʻu na kākou. Ke Akua, mahalo iā ʻoe no kēia lā maikaʻi. Mahalo iā ʻoe no ka mālama ʻana iā mākou i kēia makahiki a e kōkua iā mākou i hiki ke hoʻoikaika iā mākou iho no kēia makahiki hou a ke ʻoluʻolu e Mālama mai iā mākou um, a me kā mākou mau ʻohana ma nā wahi a pau um, i kēia makahiki hou i hiki ke holomua me ka, ka papahana o kēia kula kāpaki a me kōkua iā mākou e hahai ke ala pololei a, a i, i nā Inā pono i ke kōkua e pule a e nīnau mai no ke alakaʻi. Um, aloha, ma, aloha nui mākou iā ʻoe, mahalo no nā mea a pau. A waiho mākou iā ʻoe me kēia pule ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A hui hou kākou, aloha makahiki hou. A hui hou. Hui hou. Hui hou.